ʻAita atu e parau ʻē i te poʻipoʻi nei i roto i te tuhaʻa nohoraʻa a te Tuanui e Papeari, ʻoia hoʻi, tē pātoʻi nei rātou ʻia faʻaʻohipa te taiete taepu ʻōfaʻi a Beniamina Parau i te tahi mātini tāviri ʻōfaʻi. Te vāhi pāpū, ʻua tiʻa mai na te taiete i ʻō nei mai te matahiti 98 ra. ʻAita rā i rahi roa te mau vāhi nohoraʻa nā ʻō nei i teie mahana, ʻua faʻaeahia te taʻata. Rātou terā e pātoʻi ra, ʻauʻa nei tō rātou oraraʻa ʻa taupupū ai. Nā reira, ʻia ʻite rātou, ʻua ineine mātou nō te pātoʻi i te ʻēmā. ʻA tahi ra ʻohipa tupu ʻēmā terā. Tāpeʻa mātou terā faʻanahoraʻa tā tāviriraʻa ʻōfaʻi. Te mahana tā tāviriraʻa ʻōfaʻi. Ananahi atu, te haʻapuʻeraʻa ʻōfaʻi tāʻu tē ʻite ra. E ananahi atu, te tohora pape, nā atu te mea i hōroʻa te autorisation, tāpeʻa mātou. ʻĀreʻa rā, ʻia faʻaroʻohia te haʻapāpūraʻa a te tamaiti iho o te fatu taiete, ʻaita te mātini tāviri ʻōfaʻi i ʻāfaʻihia, e ʻāfaʻihia mai i ʻō nei. ʻUa hoʻo mai te taiete i taua mātini nei 19 mirioni, i te mea hoʻi ē ʻaita e faʻaʻohipahia ra, e moni terā e pau ra. Te manaʻo ra te taʻata, e ʻāfaʻi ra mātou i ʻō nei te tahi ā. Teie nei, ʻua ʻite tō mātou te feruri, te mea nei tuiraʻatira haʻati ʻāua ra mātou. Teie nei, ʻia atoʻa tātou pārahi i roto i te pōuri. E mea mā. Teie nei, ʻaita roa i te tāviriraʻa ʻōfaʻi i ʻō nei, e tāviriraʻa ʻōfaʻi, vai nō mai te fare. I muri iho, ʻua hinaʻaro atoʻa māua ʻo Hiro e fārerei i te fatu taiete, Beniamina Parau, 88 matahiti. I tāna hiʻoraʻa, tē vai ra tāna parau faʻatiʻa nō te taepu i te ʻōfaʻi i te ʻānāvai. ʻAita rā ʻoia e hinaʻaro ʻia tupu te māniania nō teie noa aʻe ʻohipa. ʻO ʻoe rā, e haere ʻoe e ʻāfaʻi roa i te mātini i uta? ʻAita ia, mai te peu paʻi, mai terā paʻi tītō ra. E nehenehe e haere ʻaro ia rātou. Mai te peu e tē vai ra te ture e droit tō rātou e pātoʻi. E pō, e mātou. ʻAita e fāriʻi mai te ʻere tā rātou pātoʻiraʻa. Nō te mea nō teie nei rātou. E? Teie nei, nā te ture paʻi e feruri. I mua i teie mau hutihutiraʻa manaʻo, tē manaʻo nei ʻo Beniamina, e hoʻo paha ia i tāna mau mātini, mau pereʻoʻo pani, pereʻoʻo taepu. ʻUa ʻore ia te parau o te tahi taiete ʻohipa, ʻore atoʻa ia te parau o te tahi mau tiʻaraʻa ʻohipa. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.